Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 171. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma burhanu kauni fi'lil mumkinat au tarkuha, wa amma burhanu kaunu fi'lil mumkinati au tarkiha jaizah fi haqqihi ta'ala, fali'annahu law wajaba alaihi ta'ala syai'um minha aqla, aw istihal aqla, lanqalabal mumkin wajiba aw mustahila. Adapun sebagai bukti yang menunjukkan adalah kelakuan melakukan mumkinat atau kun melakukan dan meninggalkan adalah mumkinat, hukum jih jaiz pada Allah. Ilat yang pertama, dikarenakan sangkira perpindahan dari kan kaunuhu jaizan, tetapi mengalih kepada kaunuhu wajiban au mustahilan secara akal, maka dengan sendirinya sungguh berlakukan pertukaran dan terbaliklah mungkin dalam posisi menjadi wajib atau mungkin tersebut menjadi keadaan untuk mustahil. Tentu geutanyoe maklum, salah satu daripada sifat yang wajib geutanyoe maklumi dan imani adalah Allah Subhanahu wa Taala jeuet neupeujeuet dan jeuet neupeujadi sesuatu dan jeuet hana neujadikan sesuatu. Dua barang tersebut adalah kaitan jih dengan mungkin. Dengan istilah yang lain, menjadikan sesuatu dan mengikdamkan sesuatu itu adalah merupakan asar dan taksir kudrah. Sedangkan kudrah adalah meuikat jih atau takluk dengan mungkin. Sehingga berkesimpulanlah adalah barang yang dalam posisi jih barang nyan mungkin zati, lé Allah jeuet neupeujeuet dan lé Allah jeuet hana neupeujeuet. Sehingga bak saboh posisi benda, yang benda tersebut adalah hana musti jiteurimong na, atau hana musti jiteurimong hana, tetapi jeuet jiteurimong satu daripada dua dengan watée dan dengan keadaan yang berbeda, maka lé Allah Taala menjadikan barang tersebut, yang pertama ateueh barang jaiz, dan yang kedua menjadikan juga hukum itu juga jaiz. Allah nyang neupeujeuet barang bak barang jaizan, lalu neupeugét pih hukum jih jaizan. Dua hukum. Hukum barang jaiz, lalu menjadikan juga jaiz. Apabila hukum barang jaiz menjadikan jaiz, kesimpulan yang kedua, yang na adalah ijad bak barang nyang jaiz. Adapun bak barang nyang kon jaiz, barang nyang wajib dan barang nyang mustahil, bak teumpat barang nyan hana ijad. Pakon keu jeuet hana ijad adalah dikarenakan meunyoe ijad bak kon barang tersebut adalah meugisa dan meutuka hakikat. Dalam posisi benda nyan adalah wajiban, sedangkan meunyoe sangkira musti geutinggai, maka tinggai jih kepada kon wajiban. Atau dalam posisi barang nyan dia itu mustahilan, meunyoe musti keukeureuja, pertukaranlah daripada dia musti ada. Jadi dengan karena nyan, posisi adalah Allah Taala bak neupeugét buet kon wajib dan kon mustahil, dikarenakan karena meunyoe cit memang kon musti jaiz, malah wajib bak peubuet, ataupun mustahil bak peubuet, dasar nyang barang jih jaizan, menjadilah pertukaran kepada adalah mustahila, atau menjadi barang nyan kepada wajibah. Tentu bicara wajib nyoe adalah mungkin zati. Kalau nyang mungkin takluk jih bak mungkin, teuntée mungkin zati. Adapun até meuikat dengan aridi, maka hilanglah nama jaiz zati mengganti dengan wajib aridi. Manusia di ateueh nama manusia salah saboh daripada afrad benda nyang jaiz. Jeuet neupeujeuet, jeuet han. Tetapi jeuet neupeujeuet, jeuet han peue atra manusia ateueh nama manusia. Hana tangieng manusia nyang ka na dan manusia nyang ka hana lé. Meunyoe manusia nyang ka na atawa manusia nyang ka hana lé, hilanglah nama jeuet na jeuet hana. Tetapi peue cit jiduek wajéb na dan atawa wajéb hana. Geukheun teuk nyang dasar jih jaiz adalah mungkin jaiz zati, tetapi karena memang ilmu Allah jih neupeugét, maka musti neupeugét lé Tuhan, jadilah dia itu wajéb. Pakon wajéb? Karena Allah neuteupeue na, tapi aridi. Ha, lalu kemudian di Allah Taala barang nyan juga neuteupeue lé Allah barang nyan hana. Maka dengan sendiri jih lé Allah Taala hana peuna. Meunyoe neupeuna barang nyang ka neuteupeue lé Allah Taala hana, adalah pertukaranlah antara kejadian dengan ilmu Allah. Sehingga geukheun di barang nyan mustahil. Walaupun bak dasar jih barang nyan jaiz, tapi kon mustahil zati, malah dia itu ka mustahil ataupun memang aridi. Nah, nyang perlu gohlom tapeugét penjelasan kiban lagée. Jadi meunyoe meunan, jeuet na, jeuet hana, hana memandang kepada barang ka na dan hana memandang kepada barang nyang ka teuntée hana. Itulah geukheun barang ateueh nama barang. Jeuet na, jeuet hana. Tapi barang nyang ka na dan barang nyang ka pasti hana, nyoe han jeuet takheun jeuet na, jeuet hana, pakri cit satu daripada dua. Meunyoe nyang ka na, musti na. Meunyoe nyang ka hana, han jeuet na. Ha. Jadi meunyoe nan, bak barang nyang ka na, wajéb na, peue jeuet na, jeuet hana, wajéb na. Bak barang nyang ka hana, jeuet hana, jeuet na, wajéb hana. Padahai barang tersebut dia berangkat daripada barang jeuet na, jeuet hana. Nyoe kan? Ha, geutanyoe jeuet na, jeuet hana. Ban na, gadôh hana. Ban puwoe bah na adalah kira-kira jih gadôh na. Ha, meunyoe meunan, pakon keu jeuet bak geutanyoe jeuet meunan? Yang pertama, dapat tamaklumi barang nyan adalah barang nyang bila terus satu daripada dua itueng. Apabila jatuh satu daripada itueng, peue atra nyang neupeutroh lé Allah Taala, nyan baru meuikat, ikat dengan ilmu. Meunyoe Allah neuteupeue barang nyan na, sama dengan Allah Taala musti neupeujeuet. Meunyoe barang neuteupeue lé Allah Taala barang nyan hana, maka lé Allah Taala han jeuet sagai-sagai neupeubuet. Meunyoe neupeubuet barang nyang neuteupeue Tuhan hana, dalam ilmu Allah barang nyan hana, tetapi dalam kenyataan karena ka neupeugét maka na. Dalam ilmu Allah barang nyan adalah tinggai jih na, tapi karena hana neupeugét lé Allah Taala, sama dengan kenyataan lagée teupeu Allah hana di permukaan. Nyan jeuet. Ha, jadi kesimpulan adalah takluk kudrah iradah bak saboh barang mungkin itu kon merupakan satu kewajiban bagi Allah. Alasannya lagée nyang ka lheueh neunyatakan lé Teungku sinoe. Sebelum lanjut, Jadi, bak barang nyang lam ileumèe Allah ka na, nyang tidak wajib aridi. Barang nyang lam ileumèe Allah Taala ka na, musti kon lé, musti na. Cuma na nyan pajan? Kiban ilmu. Neuteupeue na bak thôn 2020, jinoe yoh gohlom 2020 jeuet. Neuteupeue na bak 2025, meunyoe jinoe han jeuet na. Nyang di jih musti na. Musti na itu sesuai neuteupeue na, sesuai kiban na, sesuai pajan na. Karena kon neuteupeue mantong na lé Allah mutlak. Neuteupeue na pajan na. Neuteupeue na kiban na. Neuteupeue na pat na. Neuteupeue na peue sabab na. Jadi, teutroh bak tanjisi hadis, teutroh bak tanjisi hadis, nyan harôh meuikat kiban ilmu. Ha, karena secara seumike adalah lhèe nyoe barang jih meumurot, kudrah, iradah, ilmu. Ha, sama dengan jih secara akal dia teratur. Secara akal teratur, secara nafsul amri adalah hana teratur. Secara akal hana mungkin peugét program meunyoe hana ileumèe. Hana mungkin kira-kira geupeujeuet jeuet meunyoe hana program. Saboh barang nyang ka geupeugét, kon uroe nyan peugét, kon watèe peugét na program. Bacut teuk awai bak nyan. Kemudian program tersebut hana mungkin geupeugét program kiban meunyoe kira-kira hana ileumèe bak barang nyang geupeugét program. Jadi meunyoe nan Allah Taala adalah musti na bak lhèe peue. Na ilmu, na iradah dan na kudrah. Tetapi secara akal awai ileumèe, secara akal awai iradah, secara akal cot kudrah. Nyoe secara ta'akul. Adapun lhèe peue bak Allah, peue thôn nyoe teupeue, peue thôn baru peugah program, hanjeuet. Pakri cit, hana takadum satu. Meunyoe takadum satu daripada dua sama dengan adalah sifat nyang na bak Allah, kudrah, iradah, ilmu itu adalah kan kadim. Dudoe baru na iradah, dudoe baru na kudrah. Awai phôn-phôn harôh na ilmu. Ha, mana peugah lé Teungku, teuratôb adalah hana mungkin na teujadi kalau hana perencanaan, hana mungkin akan na perencanaan kalau hana pengetahuan. Barô hana mungkin na pengetahuan meunyoe hana ureuëng nyang mengetahui. Kiban? Ka takot bak ujong tu. Ka kepi depan nyoe bak ujong ka tinggai. Sibuk-sibuk laén kan? Sibuk-sibuk laén ko. Bak tateubiet na tutup pintoe seubiet siat. Paih tateubiet siat, paih ureuëng-ureuëng lam parit meutalét teuh keudeh kan? Teuhah pintoe rumoh tu. Ka biasa meunan kan? Lheueh peuduek minyeuk i rumoh teubiet siat, gacok nyoe BO. Troh keudeh meurumpok ureuëng ka sakét keudeh taplueng keudeh, samboi minyeuk i dalam tu. Nyan kon sengaja memang bi samboi. Meurumpok nyan leubeh rayeuk laén tuwoe tanyoe nyan. Jadi, meunyoe teungoh-teungoh nyoe ju na kira-kira, adakala mukhalafah ngon ibarat kitab laén, adakala mukhalafah dengan analisa apa laén, nyang taharapkan kira-kira jih bèk tinggai mukhalafah. Tapi, tinggai adalah yang persamaan. Tinggai sama. Ha, berarti meunyoe hana berarti ka sama nyan kan? Ha, kemudian, wa dzalika la yu'qal. Meutuka hakikat itu han ék ipatéh lé akai. Pakon han ipatéh lé akai meutuka hakikat? Na jeuet hana, hana jeuet na, inong jeuet agam, agam jeuet keu inong. Han ipatéh lé akai kon peulaén, karena meunyoe lagèe nyoe meutuka sama dengan hana carông ureuëng teupeue. Meunyoe lagèe nyoe sama dengan di jih sulet ureuëng peubuet. Neuteupeue lé Allah na, padahai lagèe teupeue Allah keunyataan hana. Menunjukkan Allah Taala terbatas ilmu, itu la yu'qal. Neuteupeue lé Allah Taala adalah inong, kemudian neupeujeuet teuagam sama dengan sulet neupeugah ureuëng inong jak padahai troh ureuëng agam nyoe. Jadi bandua peue dan laén teumasok la yu'qal. Tamè sulet bak Allah Taala dan tamè hana ileumèe bak Tuhan, han ipatéh lé akai. Pakon? Karena bak Allah Taala adalah han ipatéh meunan, ilmu bak Allah Taala adalah am. Demikian pula Allah Taala bersifat dengan ilmu am, hana meusigoe pih nyang kira-kira menyalahi lagèe Allah teupeue. Dan nyang keudua adalah teupeue Allah Taala, itu kira-kira jih hana mungkin mukhalafah dengan keujadian. Pakri cit meunyoe barang nyang ka teupeue na lé Allah teutap di jih na, meunyoe barang nyang ka teupeue hana lé Allah Taala teutap di jih hana. Cuma adalah hana dan na itu adalah meuikat juga dengan kudrah. Neuteupeue na lé Allah Taala na, na ka ngon teupeue. Neuteupeue hana lé Allah Taala hana, hana ka ngon teupeue. Ya nan, hana. Tinggai ateueh hana, kon kareuna pakon hana, kareuna neuteupeue lé Tuhan hana. Na, pakon na, kareuna neuteupeue lé Tuhan na. Hanjeuet meunan. Pakri cit adalah na, kareuna neuteupeue lé Tuhan na, maka neupeuna. Hana, kareuna neuteupeue lé Allah Taala hana, maka neui'dam. Meuteumeulah bak Allah ijad i'dam. La syakka annal mumkina fi istilahil mutakallimin muradifun lil jaiz. La syakka annal mumkina fi istilahil mutakallimin muradifun lil jaizi. Fayakunu ma'nahu huwa alladhi yasihhu fil aqal wujuduh wa adamuh. Hana sigoe pih na sifat keuraguan dan kira-kira hana kata dan hana ilmu keupastian, tetapi adalah menjadilah hana lé syakka. Annal mumkina dalam istilah mutakallimin sama dengan jaizah. Kalimat mungkin dan kalimat jaiz khusus di dalam istilah mutakallimin. Beda dengan istilah yang dalam kon mutakallimin. Itu dia termasuk lafai mumkinun dan lafai jaizun. Itu istilah dalam istilah jih lafai taradud. Artinya ittihad dalam satu pengertian, berbeda di dengan adalah dengan bahasa yang akan nampak. Kalimat yang berbeda, al-mumkinu, dengan kalimat yang beda, al-jaizu, itulah dua kalimah yang berbeda. Lalu pengertian nyan toh mumkin dan nyan toh jaiz maknanya satu, yaitu makna pakri, na jeuet, hana jeuet. Meunyoe nan, takluk kudrah iradah bak mungkin, sama pula takluk kudrah iradah bak jaiz. Meunyoe kudrah iradah adalah takluk bak mungkin, lalu kemudian bak barang laén kudrah iradah takluk bak jaiz, itu hukum jih sama. Kalau demikian, adalah alam di ateueh nama alam, termasuk dalam kalangan, dalam bahasa mumkinun, atau alam di ateueh nama alam dalam istilah jaizun. Meunyoe meunan, geubagilah mungkin geubagi peuet, lalu jaiz juga bagi peuet. Meunyoe mungkin geubagi peuet, wujud ba'da adam, lalu adam ba'da wujud, kemudian ibqa adam di ateueh adam, kemudian ibqa wujud di ateueh wujud. Lalu kemudian juga mungkin sayujad dan mungkin alimallahu annahu lam yujad. Adak pih lam yujad yang huwa mumkinun. Adak juga dia sayujad, dia itu mumkinun. Deungon hana neupeujeuet lé Allah Taala, apakah dia gadôh posisi mungkin kepada mustahil? Lalu demikian pula, karena gohlom neupeujeuet lé Tuhan, apakah memang takheun mustahil? Semua jih kon. Mustahil itu bukan karena gohlom na, dan mustahil itu bukan karena hana. Tetapi mustahil itu adalah kira-kira hana sifeuet na. Ya, na mustahil nangku. Mustahil kon karena hana nangku. Dan mustahil kon karena gohlom na nangku. Pakri cit mustahil hana sifeuet na nangku. Beda nangku. Ka umu 60 gohlom na aneuk, meupeue hana mustahil na aneuk? Hana nangku. Sampai habéh umu hana aneuk. Mustahil hana, kon nangku. Pakon karena bak ureueng nyan bila na sifeuet na aneuk jeuet. Jadi meunyoe na itulah istilah mustahil kon karena gohlom na dan kira-kira kon karena memang hana. Pakri cit nyang droe buet mustahil bak droe nyan adalah hana sifeuet na. Meunyoe hinan hana sifeuet na, itulah yang diberikan dengan istihalah. Tapi meunyoe bak nyan na sifeuet na, na sifeuet hana, adak gohlom na, adak gohlom hana, kon mustahil. Pakri cit, ya, idamong lam bunoe, alimallahu annahu lam yujad atau sayujad. Keunan ujong dong. Adak karena alimallahu annahu lam yujad sampai habéh umu hana aneuk. Tapi kon dalam artian aneuk hanjeuet na bak nyan. Annahu lé Allah Taala sayujad bak umu 40 droe na aneuk, sehingga umu di bawah 40 gohlom na, bukan menunjukkan mustahil, tapi sayujadu. Meunyoe meunan nyang mustahil pakri, hanjeuet na aneuk, maka geukheun teuk mustahil na aneuk bak Allah. Meunyoe nan bak Allah Taala mustahil na aneuk pakri, sifeuet na aneuk bak Tuhan hana, kon gohlom na dan kon alé. Jadi apa yang ada pada Allah Taala adalah kon karena ka gadôh na, dan peue atra nyang hana bak Allah Taala kon karena ka gadôh hana. Tetapi peue atra nyang na bak Allah Taala, pakon keu jeuet peue atra nyang na na? Karena bak Allah hana sifeuet hana. Peue atra nyang hana bak Allah Taala itu baku, pakon keu jeuet hana? Karena hana sifeuet na. Nyoe nan wujud sampai mutakallim, nyoe nyang na bak Tuhan. Lawan wujud sampai lawan mutakallim, nyoe hana bak Tuhan. Meunyoe singkira memang hana bak Allah Taala, sama dengan jih hana peureulée gadôh lawan untuk troh jih. Hana peureulée gadôh adam nyak troh wujud. Hana peureulée gadôh lapée nyak troh kudrah. Hana peureulée gadôh jahé nyak troh além. Hana peureulée gadôh bisu nyak na kalam. Pakon keu nyan hana peureulée gadôh? Karena hana barang gadôh. Hana barang peue gadôh nangku. Dia tak gadôh barang hana sama dengan tasil fasil. Sedangkan nyang na bak manusia adalah tidak mungkin datang satu kalau tidak ada, tidak hilang lawan. Karena bak geutanyoe na hana, hana mungkin na meunyoe hana gadôh hana. Hana mungkin na meunyoe kira-kira jih teuka troh hana, satu daripada dua nangku. Barô iduek na bak geutanyoe kan dua boh syarat, hana qablu beugadôh dan hana ba'du bék tarék dan bék troh. Ya. Meunyoe hana yue gohlom na, hana gadôh, na nyang lawan jih pasti han troh. Bodoh gohlom gadôh, carông hana peue mita. Bodoh ka troh, carông hana peue preh tinggai, Teungku. Itu mesti lagée nyan, Teungku. Ha, jadi meunyoe nan, perbedaan antara wujud Allah dengan wujud alam hanya di dalam adalah posisi wujud, bukan dalam posisi nama. Bak Allah Taala na, bak geutanyoe na. Nyang geuyue seutôt kon bèk-bèk taakui na bak Tuhan, na bak geutanyoe. Tetapi nyang geuakui beubeda na geutanyoe deungon na Allah, nyang sagai nyang geutuntut. Bak manusia kon geutuntut geuyue akui na Tuhan, 'oh han sagai. 'Oh han pih nyoe, ka meumadam geutanyoe ka taakui na, gohlom teuntée jeuet ngui. Tetapi 'oh lheueh taakui Allah Taala na, beutaakui pula adalah beda na nyang na bak Allah ngon na bak laén. Meunyoe nan, nyang geukheun ureuëng halom jeuet pakri, barang na han taakui na, bodoh. Barang na han taakui lagée na, nyan pih bodoh. Nyang carông barang na taakui na, barang na lagée nyan na, lagée nyan taakui na, nyang carông. Itu dah seutôt dah nyang carông. Leubeh nibak ureuëng mukmin hana nyang carông niko. Karena di ureuëng mukmin barang na geuakui na, na Tuhan na. Kiban geuakui lagée na, nyang jeuet carông niko. Di ureuëng jih ada carông that pih bangai. Tuhan na diakui hana. Atau Tuhan na kon lagée na, padahai Tuhan hana aneuk, gobnyan na sidroe niko. Bangai niko. Nyoe meunan. Ya, ulang. Allah na, iteumeung na, carông. Allah hana potongan, kiban potongan, hom, nyan carông. Pakiban potongan Tuhan, hom, pajan hana doa, hana potongan. Allah na, hana teumpat, nyan carông. Allah na, meupat, nyan bangai nyan. Nyoe? Teumpat hana, ini teumpat sidroe, apa nyang teumpat laén ko. Bangai niko. Pakon? Karena bak watée neupeugah lé Tuhan lôn hana teumpat, bak watée neupeugah lé Allah Taala lôn na, bak watée neupeugah nyan Tuhan hana teumpat. Watée neupeugah lôn na, innani anallah, na teumpat bak Tuhan? Hana. Ha. Nyan watée nyan peue nyang na? Peue nyang na ni? Allah nyang na. Laén, Adam Ahad. Na teumpat? Hana. Anté ka neupeugah teumpat lé Allah Taala, na musti minah daripada hana teumpat Tuhan keu na teumpat? Hanjeuet, meunyoe minah sama dengan dia Allah Taala baru. Karena dari satu kelakuan minah kepada satu kelakuan itu adalah hukum jih hadis. Dari satu zaman ke satu zaman itu dikira hadis. Dari satu kaifiat kepada satu kaifiat itu dikira hadis, Teungku. Karena yang dikira hadis adalah sesuatu yang hana abadi pada satu kelakuan, hana abadi pada satu makan, hana kelakuan, hana abadi pada satu kira-kira zaman. Makna jih, posa ngon posa 5 minit itu tanda jih beda. Hinoe ngon meuseujid tabeuet ngon likot itu beda. Lagée nyoe taduek ngon cara tadong teuseumayang leuhô itu beda. Berarti menunjukkan dia ini semuanya hadis. Bak watée neupeugah lé Allah, "Innani anallah la ilaha illa ana," peue teuma, peue teuma. Miyueb hana, ateueh hana, luwa hana, dalam hana, dong hana, duek hana, sapeue tan. Anté ureuëng nyoe pakon kana nangku. Ha, inilah bertukar nyan jeuet. Apa kiban teuboh makna nyang lam Quran, ya, itu terserah asai buet mukhalafah. Ikini jeuet, jeuet. Asai mubuet sa. Asai ka hana sa ka jeuet. Meunyoe nan, pemahaman yang menyatakan Allah na hana teumpat sama dengan hana taturi, itulah dan hana katuri. Pengakuan geutanyoe Allah Taala na tapi hana taturi, itulah dan hana kameukri. Pakon keu jeuet geutanyoe kakheun kameukri? Karena geutanyoe tayakini Allah Taala hana model, geutanyoe kiban, hom tajaweueb, nyan dan hana kameukri. Allah Taala hana model, geutanyoe kiban, geuduek, nyan tanda jih salah. Jadi inilah makna la syakka annal mumkin fi istilah mutakallimin muradifun lil jaid. Meunyoe meunan, maka jadilah maknanya mungkin atau maknanya yang jakum jih jaid, huwallazi yasihu fil aqal wujuduh wa adamu. Teuh nyoe kheun jaidun, dan nyan teuh pula yang dikatakan mustahilun, allazi yasihu fil aqal wujuduhu, dan allazi yasihu fil aqli adamuhu. Bila troh wujud, tapeugah jeuet, dan bila troh adam jih jeuet. Pat makna jeuet? Troh na jeuet. Gohlom troh na. Troh hana jeuet, gohlom troh hana. Meunyoe ka troh na, peue atra nyang jeuet? Na. Ka troh hana, peue atra nyang jeuet? Hana. Nyan jeuet dua peuet lé. Jadi, enteuk ka teuntèe jih ka lahé inong, han jeuet takheun, adak inong pih jeuet keu agam singoh meunyoe. Teuma deungon hana sah teuka imum ureueng nangku, teuka khunsa nangku. Ha. Tetapi pakri cit, keu agam pasti. Tetapi yoh gohlom neupeugöt lé Allah keu ureueng agam pakri, "Yusawwirukum fil arham kaifa yasya." Jeuet neupeugöt inong, jeuet neupeugöt agam. Lam dua peue nyan peue atra neupeugöt, kiban ilmu Allah. Meunyoe ka neuteupeue lé Allah Taala inong, ka neupeugöt, pasti inong. Ka neuteupeue lé Allah Taala agam, neupeugöt agam. Neuteupeue lé Tuhan kira-kira khunsa, peugöt khunsa. Ha, inilah makna jih, makna mungkin, makna jaiz, alladzi yasihhu fil aqli wujuduhu, dan alladzi yasihhu fil aqli adamuhu. Karena memang alladzi yasihhu fil aqli wujuduh dan alladzi yasihhu fil aqli adamuh sama dengan dia untuk menentukan. Menentukan wujud jih kepada satu daripada dua, maka nyoe adalah dia harus ijad, mau tidak mau. Pakon? Karena teupeugöt jih wujuduhu wa adamuhu, han mungkin wujud dan han mungkin adam, meunyoe hana ijad dan hana i'dam. Meunyoe nan, peue atra nyang kana ka wujud, wujud binafsih han item, wujud bil ijad. Peue atra nyang ka hana, itu adalah adam, adam binafsih han item, tapi adalah dengan i'dam. Adam nyang kana, adakala dengan i'dam, adakala i'dam karena galam nyang posisi na neupeugisa, adakala i'dam neu-ibqa adam ateueh adam, ibqa adam ateueh adam itu i'dam. Lagèe ibqa wujud ateueh wujud itu ijad. Ya. Geutanyoe neupeujeuet lé Allah Taala, ka sigoe neupeujeuet. Alheuh nyan keumudian singoh na mantong geutanyoe, nyoe neupeujeuet keudua nangku. Peue atra neupeujeuet keudua? Peue atra nyang neupeujeuet nyang keudua? Kon? Kon neupeujeuet phon, nyoe neupeujeuet phon, tasil hasil nangku. Muphom nangku? Neupeujeuet lé Allah Taala. Tapeujok garéh rayeuk. Ha, neupeujeuet phon, jeuet eu. Alheuh nyan neupeujeuet jeuet jak teuma nangku. Nyoe sama dengan nyan neupeujeuet kon eu lé nangku, neupeugöt keudua nangku. Nyan meunyoe takheun antara eu ngon jak sigoe peujeuet. Padahai eu antara eu minèt nyoe ngon eu minèt sigoe nyoe na laén nangku. Na bacut teuga bak minèt keudua. Bak minèt keulhèe teuga bacut teuk. Hana tathèe teuga bacut-bacut adalah 20 buleuen ka jeuet jak nangku. Barô meuri. Gèt putéh ôk. Kon uroe putéh, troh putéh, baju jeuet ubah lé Tuhan, ubah-ubah. Dua putéh ôk, nyan kon uroe nyan putéh, peue cit? Peue nyan? Uroe nyan deuh putéh. Putéh? Peugöt putéh, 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 putéh. Troh bak usia 45, trôp deuh putéh nangku. Jadi, deuh kon uroe nyan, kon uroe nyan na nangku. Meunyoe uroe nyan na, uroe nyoe deuh, hana mungken, kareuna nyang deuh peue atra nyang na. Kiban deuh, kiban na nangku. Ya. Sidroe ureueng carông kon-kon ban tatanyong dupeue uroe nyan carông lé, ka barô ka jeuet gata nyan nangku. Cuma meunyoe uroe nyoe barô deuh carông nangku. Ya, nyang keu makna nyang geukheun deuh Allah bak alam, kan adapun deuh Allah bak Muhammad, nyang keu jih nangku. Ya, bèk tapike hina asai nangku. Meunyoe hina asai, berarti lakai nangku. Jadi, neupeujeuet alam, neupeujeuet Nur Muhammad, kon uroe nyan na Tuhan. Peue cit deuh ta-eu, sapeue na, peue hana, ban peugöt, oh na lagoe, peue hana, soe peugöt. Itulah makna deuh. Lahé, lahé Allah bak. Tapi meunyoe kon meunan lahé hinan asai pakri. Ha, berarti lôn puih tapatéh bacut. Karena enteuk meunyoe hinan asai sama dengan ipok di lam yalid wa lam yulad. Tapi meunyoe hinan lahé, pakri cit nyan lahé, lahé peue? Lahé na, lahé carông, lahé teuga, lahé sidroe, mandum lagèe. Kiban lahé, lagèe? Kiban lahé nyoe. Kiban deuh, lagèe na. Yue gohlom neupeugöt nyoe bak sidroe Tuhan. Gohlom peugöt sapeue? Sidroe. Dah neupeugöt alam, pakon ka ramé-ramé nangku. Wa huwa ma'akum, sepat Allah ngon makhluk. Hanjeuet nangku. Yue gohlom neupeugöt alam, pat Tuhan. Hana teumpat. Lheueh peugöt, pakon mupat nangku. Hanjeuet nangku. Nyoe mukhalafah geukheun nangku. Meunyoe khilafah bakri, lagèe Allah Taala hana hana mumasil, hana misil, sama dengan Allah hakikat mukhalafah, sampai kapan pun harus mukhalafah. Tapi meunyoe kon lagée nyoe, nyoe han gét jeulaih makna mukhalafah. Walaupun tanggap hana peue-peue, tapi tateliti biet-biet, tatakot meupeue nangko-nangko. Tatakot meupeue nangko. Maka dengan karena nyan, bahasa-bahasa nyang tatakot sang-sang hi Allah ngon alam, na leubeh gét bék tabicara. Na leubeh gét nangko. Ya, terkecuali meunyoe tabicara fil majlisit ta'lim. Fa idzan law wajaba wujuduhu aqlan, aw istahala aqlan, lazima qalbul haqaiqi, wa dzalika la yu'qalu. Kalau demikian analisa dan penjelasan antara mumkinin dengan jaizin menurut istilah mutakallimin itu dengan makna yang satu. Kalau demikian, makna nyang na dalam satu kalimat baru taboh makna sesuai kalimat nyan ho pakai. Meunyoe kalimat nyan pakai bak kira-kira ureuëng fuqaha, makna kalimat harus sesuai dengan faqih. Kalimat nyan adalah istilah mutakallimin, maka makna jih harus sesuai dengan ilmu kalam. Demikian pula kalimat nyan pakai lé ureuëng mutasawwifin, makna jih harus kira-kira sesuai dengan tasawuf. Meunyoe tasawuf geupeukheun lé ureuëng tasawuf, meunyoe meugureh lam até lôn simideue detik, bék ôk meukulét até tuwoe lôn keu Allah Taala, geukheun lé ureuëng tasawuf, hakamtu biriddati, lôn ka murtad. Ha, nyan teuneupeu murtad peue, soe meututoe. Nyang meututoe ureuëng tasawuf, murtad meunurot murtad tasawuf. Nyang meututoe ureuëng fiqah, murtad meunurot murtad fiqah nangko. Jadi, bahasa nyang geukheun lé ureuëng tasawuf, meunyoe seungkira na meuwét-wét lam até lôn nyang kon Allah meusaboh titik, ha, istilah, "Walau khatarat li fi siwaka iradatun," bak ujong tu bakri, "Hakamtu biriddati." Nyan lôn ka murtad. Meunyoe nyan makna murtad, padit droe ureuëng geutanyoe nyang hana tinggai lam nyan. Bandum dikeuneuk, ya pakai keuneuk nyang nunggu. Jadi, meunyoe nan bahasa mutasawwifin, bék tapakai bak bahasa adalah mutakallimin. Bahasa mutakallimin, bék tapakai bahasa adalah faqihin. Meunyoe nan neukheun di Teungku, menurut istilah mutakallimin. Kiban istilah ureuëng nyan, ahli nyan ke? Apabila geutanyoe maklumi lagée penjelasan, maka mendapat lé kesimpulan, "Lau wajaba wujuduhu," andai kata memang wujud benda mungkin itu musti. Musti Allah Taala neupeugét. Peugét benda, musti Allah Taala neupeugét salah, musti Allah Taala neupeugét aslah. Saboh macam. Nyang keudua, atau kon musti, tetapi peukeuricit mustahil. Sagai-sagai hanjeuet nangko. Hanjeuet sagai-sagai neupeugét atra nyan. Baik sagai-sagai hana sifeuet na, atau sagai-sagai hana sifeuet hana, meunurot aklan. Tetapi meunurot adalah wuku'an, laén bak teuma nangko. Nyoe adalah sangkira meunurot akai hanjeuet sagai-sagai na, meunurot akai hanjeuet sagai-sagai hana. Tetapi meunurot akai kira-kira jih jeuet na, dan meunurot akai jeuet hana, ateueh meunurot syarak pakri. Ka laén bak nangko. Meunurot akai jeuet na, meunurot akai jeuet hana, meunurot syarak pakri, satu daripada dua nangko. Seucara akai, ureuëng maksiet neupeutamong lam syeuruga lé Allah jeuet? Jeuet. Ureuëng taat neupeutamong lam neuraka lé Tuhan? Jeuet. Aklan. Syar'an? Makna syar'an kan nafsul amri, wuku'an. Oh, kejadian di permukaan hingga pakri. Hanjeuet. Asai ureuëng meuiman ngon ureuëng taat, hanjeuet peutamong lam neuraka. Meunyoe ureuëng kafé ngon ureuëng maksiet, hanjeuet peutamong lam syeuruga. Meukareuna fitôh ateueh Tuhan, kon, nyan bicara syar'an. Pakon keu meunan neupeugah lé Tuhan, ureuëng meuiman dan amai saleh, falahumul jannah. Ureuëng kafé ngon ureuëng maksiet, falahumun nar. Peugah Tuhan, meukan jeuet neuubah, Allah Taala hana peunah neuubah janji. Jadi meunyoe nan, bék teupeungaruh ngon geutanyoe, adak seumayang that galon tiep asoe syeuruga. Ya, kana harôh bak Tuhan nangko. Ha, nyoe meubalot, nyoe cok seurah nangko. Kana geubagi wajéb ngon mustahil dan harôh huköm akai. Enteuk tabicara ka huköm syarak nangko. Ha, ya, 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 ya nangko. Pakri cit, meunyoe tabicara wajéb mustahil huköm akai, kejadian juga menurut akai. Secara akai jeuet, jeuet. Secara kejadian jeuet. Kiban neupeugah Tuhan. Itu hana neupeugah-peugah, jeuet barangkasoe jeuet lam meutamong. Tetapi adalah huköm nyang geupeugah jaiz nyoe bicara geutanyoe aklan. Inilah istilah nyang geupeugah, istilah mutakallimin itu aklan. Ha. Istilah fuqaha adalah faqiran. Istilah mutakallimin faqiran. "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara," kheun Allah Taala. Itu fuqara. "Innamas sadaqatu lil fuqara," itu kheun Allah nyoe. Di sideh bak surat zakeuet lil fuqara'i, hinoe bak surat tauhid adalah "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." Fuqara hideh peue makna, fuqara hinoe peue makna nyoe? Meunyoe ék jeuet makna fuqara ureuëng gasien, hana lom sah. Nyan salah saboh syarat mufassirin nyoe. Meunyoe fuqara bak fiqah, peureulée 100, na péng 25 nangko. Meunyoe fuqara bak tauhid, beurangkadub le gasien. Beurangkadub le gasien. Pakon? Karena fakir bak tauhid terbatas. Maka geukheun di Allah ghaniyun, Allah kaya. Pakon kaya? Hana. Pajan na, di na treb na, di na teuga, pajan teuga, peue atra nyang na, di na le seutôp, hana bak Tuhan. Berhubung karena Allah kaya, beurangkadub ureuëng lakée, beurangkasoe lakée, hana geuhôi bak neujok nangko. Pajan hana geuhôi bak neujok nangko. Adak neujok, hana habéh peue. Geutanyoe pakon geuhôi nangko. Karena beurangkadub le asai tajok, bak angkasa hana lé, pasti treun BO. Pajan treun BO, meunyoe sigoe jok, meunyoe hana pre-pre jok. Na, idang makna kan? Ha, keu jih bak ureuëng hai treun nangko. Ha. Teuma kira-kira tabé sabe-sabe neukheun kriet that droe neubi sabe-sabe. Pantai kriet nangko. Maka geukheun teuk Allah Taala itu geumaséh dan manusia itu kriet. Maka karena sifeuet Allah geumaséh, anté neupeumeu'ah hana beupeue. Sifeuet manusia kriet. Pakon kriet? Kriet bak meu'ah. Pakon manusia itu terbatas. Nyoe nan fakir dalam tauhid dan fakir dalam fiqah, kalimat yang satu tapi makna yang berbeda. Fakir, terbatas. Jinoe lam meunasah, satu kalau jalan, oh, dudoe keudéh rumoh teungku. Itu terbatas keudéh. Di Allah Taala, jinoe langét, satu rumoh hanjeuet teungku. Pakai jih, hana teumpat, pat. Hana teumpat teungku. Karena memang sengkira wajib wujudnya sesuatu aklan atau mustahilnya akan barang mungkin bunoe aklan, lazima qalbul haqa'iq, meutukalah dasar. Peue makna meutuka hakikat? Nyang droe jih hana tapi ka na, nyang droe jih na jeuet hana jeuet tapi musti hana atau musti na. Meunyoe lagée nyan pakri, atra teupikiran meunoe, wa dzalika la yuqal. Nyoe hai beutih lakée. Pakon? Lagée alasan meunoe. Meunyoe kon kira-kira sulet, kira-kira hana troh paham. Satu ilat. Wa aidan fal mu'tazilatu innama yujibuna minal mumkinati 'ala Allahi ta'ala fi'las salahi wal aslah lil khalqi wal musyahadah wasyar'a yaqtadiyani li fasadi qaulihim fi dzalik kama asyarna ilaihi fima sabaq. Kemudian, wa aidan fal mu'tazilatu. Alasan yang kedua, ureuëng Mu'tazilah hanya saja mereka itu yujibuna minal mumkinat 'alallahi ta'ala fi'il salah dan aslah. Salah satu daripada pemahaman yang beda paham ureuëng Sunni dengan ureuëng Mu'tazilah, ureuëng Sunni Allah hana wajéb neupeugét aslah, hana wajéb neupeugét salah keu ureuëng. Toh nyang leubeh gét, toh nyang gét na musti hana. Tetapi di ureuëng Mu'tazilah, Allah Taala wajéb neupeugét salah, kadang-kadang leubeh lom wajéb neupeugét aslah. Toh nyang jroh hanjeuet neupeugét nyang kureueng, toh nyang leubeh jroh hanjeuet neupeugét nyang jroh. Nyoe nan paham Mu'tazilah. Meunyoe sidroe ureuëng kira-kira 'et dubnan ka seunang, di ateueh nyan leubeh seunang. Meunyoe 'et neupeugét seunang, golom cocok. Peugét tingkat nyang paleng akhé. Sehingga perbedaan antara geutanyoe dengan paham Mu'tazilah, di ureuëng jih na saboh fito ateueh Allah. Sedangkan dalam paham Ahlussunni hana saboh fito ateueh Allah. Pakon keu nyang hana saboh pitoe di ateueh Allah Taala? Karena adalah perbuatan nyang na neupeugét lé Allah Taala itu adalah itu program sendiri. Kon program adalah demi. Geutanyoe tapeugét sesuatu demi, pakon? Karena ingin bék posisi kureueng. Di Allah Taala neupeugét sesuatu hana demi, pakon? Karena Allah Taala hana kureueng. Nyoe na. Tatarék lampu nyang bék hék kira-kira tapakék petroman. Tatarék pam nyang bék hék tatarék ié bamon teungku. Teuntée meunyoe gohlom tatarék na tamah hék. Di Allah Taala neupeugét keupeue-keupeue teungku, nyak hana payah nyak lé teungku. Pakon adak hana neupeugét nyan pih kana sajan keupeue teuma. Itulah makna jih. Sama dengan neupeugét alam lé Allah, nyak neupeugah bak keucit, nyak teuga neuh. Kon. Peue cit neupeugét alam lé Allah Taala, idharan. Laén idharan, kon kira-kira jih kon untuk idharan. Neupeugét alam lé Allah Taala kon maka lidzati. Neupeugét peue nyang neupeugét adalah kon maka lidzatihi. Tapi perbuatan nyang neupeugét lé Allah Taala idharan liquwwatih. Beda nyoe ka. Geutanyoe keupeue neupeugét rumoh, bék hana pat piôh geutanyoe ka Tuhan. Ya Allah Taala keupeue neupeugét nyan, idharan liquwwatih, neupeugah lôn teuga, beda sagai nyoe. Allah neupeugét langét, neupeugét donya kon neupeugét pat lôn duek. Teutapi Allah neupeugét langét ngon donya untuk neupeugah ubena carông lôn. Geutanyoe tapeugét rumoh neupeugah pat taduek, meunyoe hana rumoh hana pat meupiôh. Kon tapeugét rumoh nyang kheun lôn na péng kon nyoe. Nyak na pat taduek nyoe. Jadi meunyoe nan neupeugét alam lé Allah Taala dan seluruh jih idharan liquwwatih. Kon neupeugét alam lé Allah Taala pun peugét adalah makanan lidzatih. Ka meunan meurumpok lam ibarat nyoe ka? Ha, ini, meunan meurumpok lam ibarat. Peue nyang neupeugét lé Allah Taala kon keupeuntengan untuk droeneuh nyan. Dan peue nyang tapeugét lé geutanyoe adalah keupeuntengan untuk pribadi. Man keupeue cit neupeugét lé Tuhan meunyoe hana nyan? Idharan liquwwatih. Na taturi lôn teuga? Hana taturi lôn teuga, boh cit. Na tateupeue lôn carông, lôn teupeue tapi hana rhot até, boh cit kalon. Jadi meunyoe nan idharan, peurayeuk peuleumah droe carông, peuleumah droe teuga. Teuma nyan keuh ka hana göt, hana göt. Pasoe hana göt, meunyoe bak ureueng hana teuga. Meunyoe bak ureueng teuga, ubé bu nyoe. Bék hana jiteupeue gob kan? Ha, keujeuet hana göt teuka bak ureueng, kan dia memang kon asli nyoe. Ha, meunyoe kon asli meupeuneungeut. Ha. Di ureueng Mu'tazilah hanya saja meuwajéb di mereka itu daripada mumkinat ateueh Allah Taala peubuet salah dan peubuet aslah. Keu nyoe asai-asai Imam Abi Hasan Asy'ari pisah kan? Keu nyoe dasar jih. Pakon pisah Abi Hasan Asy'ari deungon dasar nyoe? Karena bak neupeugah analisa nyoe, oh. Sehingga dasar pertama deungon ureueng chik pih jeuet takheun kan, walaupun ureueng chik diri kan. Adapun kira-kira ngon gurèe pih jeuet, karena hinan neupelajari. Ha, sehingga pada titik akhir, ha, nyoe neupeugét pemisahan droe lé Abu Hasan Asy'ari. Pakon peugét pemisahan droe nyoe? Ha, teuntèe secara lahé droeneuh nyan bak na analisa-analisa. Secara batin karena memang bak Allah Taala ka neubuka sitiep runeun bacut kan. Meunyoe ka neurheng sitiep runeun lé Tuhan, jroh tapike bah keudeh jalan nangko. Tapi meunyoe sitiep uwie payah keudeh nangko. Lé Allah neuneuk puta droeneuh nyan neupeuleumah teuk jalan. Aneuk miet meuninggai lam syeuruga. Ureueng taat meuninggai lam syeuruga. Sabe sampai piôh na. Nyoe fi, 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 fi mandum. Fi nangko ka. Fi nangko. Sapat ngon fi mandum. Pane sapat nangko. Cuma lam rumoh sakét sagai, teumpat éh bak san ngon lam fi nangko. Di aneuk miet lam rumoh sakét, lam syeuruga. Di abang jih lam rumoh sakét, bak fi nangko. Pakon? Karena hék nangko. Meuteumé ngon hék, nyoe meuteumé. Lagèe ureueng ék hana pajoh bu lagèe karena hana deuk nangko. Kon cara geukheun deungon. Malaikat seb teuga, geutreun hana pajoh bu. Pane? Hana teunya bak nyan ni teuga nangko kan. Lagèe teupat ureueng lam sapat ngon ngon kan. Ikon teupat kira nyan nangko. Nyang kheun teupat lam kawan ngon, nyan lagèe sidroe nangko. Ade Tuhan nangko. Pane ade, tuntut lé aneuk miet nangko. Pajan na teumpat lôn ngon abang, sidroe ka hana hék tu. Meusti neupeurayeuk lôn lagèe abang na hék, kan teumpat tu pun salah. Peue jaweueb Tuhan? Keunyataan jih ban ka neupeugah lé Tuhan. Meunyoe takheun hana ék geujaweueb, nyan jeuet peugah abang nyan nangko. Nyan jeuet peugah nangko. Itulah keunyataan. Nyang ladôm neucok umu ubit, nyang ladôm neucok umu rayeuk. Meunyoe neucok umu ubit lam syeuruga, neucok umu rayeuk lam syeuruga. Meunyoe neucok umu rayeuk lam maksiet, Leubeh lom parah teumanyong nangko. Hai kah kareuna maksiet, peumeuseubèk, peumeumaksiet lôn, peumaté ubeut, peue salah, adak ka hana sapat ngon abang. Sut na lam syeuruga ka nyoe na nangko. Ka hana lam hib, na meundam lam sal mantong. Keu panyang that jeuet nangko. Ha, inilah alasan jih. Nyoe alasan leumah pertama bak Imam Abu Hasan Asy'ari. Maka neucok kesimpulan, hana wajéb peugöt aslah. Sehingga hinan langkah dasar Imam Abi Hasan Asy'ari pisah dengan guru Abu Hasyim Syafi'i. Hinan pisah. Di satu sisi droeneuh nyan adalah guru, di lain pihak adalah droeneuh nyan itulah adalah abah tiri. Nah, dan neupeugisa lé Allah Taala, maka meunan. Walaupun na istilah ureuëng kheun Abu Hasan Asy'ari kon ureuëng Mu'tazilah cit awai, beutôi. Awai sapat sikula ngon lôn ureuëng jih, glasan. Tapi dudoe jeuet keu presiden, di lôn hana jak sikula lé nangko. Ai, nyoe nangko hana dawa ambil awak pih nangko. Kemudian, meunyoe kemudian Allah hana wajéb neupeugöt nyang salah dan aslah lil khalqi. Wal musyahadatu wasyar'u yaqdiyani li fasadi qaulihim. Teuma deuh taeu dan menurut agama itu bandua macam tersebut hana cocok tutoe nyan. Meunyoe Allah wajéb peugöt aslah, pakon bandum kira-kira na beda tafawut bak udeb. Meunyoe Allah wajéb neupeugöt kira-kira jih aslah, pakon sidroe seunang, sidroe susah. Jadi, lé pandangan hai patéh nangko. Na nyang seunang, na nyang susah, na nyang mudah, na nyang meuseumpét, na nyang carông, na nyang hana carông. Jadi, seucara musyahadah hai patéh, meunyoe santeuk carông. Pakon keu jeuet santeuk carông? Ah, kira-kira. Pakon keu jeuet hana santeuk carông? Hai neupeugöt santeuk carông lé Tuhan. Meunyoe santeut hana meuri soe nyang na pahala, hana meuri soe nyang tukang bri pahala nangko. Beusanteut tanyoe ngon Tuhan nangko. Soe na pahala nangko. Keuneuk seumah, droeneuh pih sabe ngon lôn, lôn pih sabe ngon droe. Keuneuk atô tanyoe. Bèk neuatô sabe droe ngon lôn. Tapi ban ka hana santeut, antée neuatô lé Allah Taala, na katuri lôn. Katuri, meunan di na murah lôn. Geutanyoe tatem patéh, ya Tuhanku, lagèe droeneuh yue ka lôn patuhi. Ka na pahala geutanyoe ka. Jadi pahala kon bak seumeubeuet nangko. Wajéb? Bak beuet pih pahala nangko kon. Ka nyan nangko. Pike pahala bak ureueng seumeubeuet, bak ureueng beuet. Meunyoe hana ureueng beuet, pat teumé pahala ureueng seumeubeuet nangko. Ya, nyoe na. Ya, rayeuk kon bak kaya nangko, meunyoe hana ureueng gaséh hana rayeuk nangko. Ya, ipa bu kon kareuna malém nangko, meunyoe hana ureueng jahé hana soe pa bu nangko. Jadi harôh meunan kali-kali, untông na droeneuh, meuhana soe pa bu lôn nangko. Keu ka meuteumé mandum bu nangko. Ha, itulah Allah Taala meunyoe nan. Inilah hikmah Allah neupeugah tafawut dalam alam. Neupeugah ureueng kaya nyan na soe bi. Beudôh geutanyoe gasien pakri. Nyan na soe bantu gobnyan. Ban na soe bantu gobnyan pakri. Untông na jih bantu. Beuleumah nangko. Di gobnyan pih beuleumah. Untông na gobnyan geubi péng. Dan meuhana gobnyan soe yue lôn nangko. Jadi bèk mubalek leumah. Mubalek leumah ka luyuh ka. Ka luyuh péng peuleumah. Meunyoe item, meunyoe item. Keu ka hék di sini ke? Ha, keu hék item dokto ka neubi péng. Bukan jeuet dokto na, tapi kamoe hana pri ureueng nyoe, peue peugah. Ha, beginilah yang dipeugah oleh Allah Taala dalam musyahadah tafawut. Dengan fawut demikian, paham yang dipahami oleh Mu'tazilah secara kenyataan hai teurimong lé akai. Meunyoe meunan adalah, walaupun sang-sang di Mu'tazilah secara akai cocok, ante teumé ngon akai bibit ngon akai sendiri jipeutulak. Dan juga lé syarak. Syarak agama akan neupeugah, neupeugah di Allah Taala manusia adalah kamu antara satu dengan lain itu beda. Lôn peugah leubeh faddala ba'dukum ala ba'd. Jadi menunjukkan yang bahwa kon karena neupeugah ureueng nyoe mulia, ureueng jéh mulia, sang-sang secara droe buet, geutanyoe nyang hana neupeuleubeh kureueng. Hi, nyoe bandeng ureueng jéh ngon ureueng nyoe. Bak buet Allah na keuntungan neupeugah. Meunyoe meunan agama dan keujadian hai tem patéh lagèe paham Mu'tazilah, meunyoe meunan ateueh hai tem patéh pakri, fasadlah qaulihim fi dzalik. Pemahaman dan perkataan yang diungkap dan dipaham oleh Mu'tazilah lagèe nyan, itu adalah hana lumpang. Toh bukti, kama asyarna ilaihi fima sabaqa. Penjelasan nyoe kon hinoe lôn peugöt, dilikot ka lheueh lôn peugöt ulasan sigoe neupeugah lé Teungku. Pat neupeugah ulasan dilikot, inda syarhi qaulina, bak watèe neupeugöt penjelasan kata-kata Teungku di dalam asal akidah idéh bak penjelasan jih, kiban asal akidah, hana wajéb di ateueh Allah Taala sesuatu Tetapi Allah Taala jeuet neupeugét, jeuet han, kata jih, atau dengan kata laén, harôh bak Tuhan saboh, jeuet neupeugét, jeuet han. Nyang ka lheueh na bak urang idéh. Wa ammal jaizu fi haqqihi ta'ala fala wajaba. Wa ammal jaizu fi haqqihi ta'ala, idéh likot. Itulah dalam asal akidah idéh. Falau wajaba, falau wajaba fi'li. Falau wajaba fi'lus salahi wal aslahi 'ala Allahi ta'ala kama taquluhu al-Mu'tazilah la hadahum subhanahu wa ta'ala ila sawab fi aqaidihim wa lama tarakuhum fi amahum yataraddaduna wa huwa sahmun fi hadzal fasli dhahir likulli aqil fala nutil bihi wa billahi taufiq. Wa ammal jaizu fi haqqihi ta'ala, ini matan nyang na dalam asal akidah. Kemudian fala wajaba, sangkira wajiblah neu Allah Taala neupeugét salah. Musti neupeugét seunang mandum. Peue lom nyang neupeugét aslah. Meunyoe na kira-kira kaya 100 ribée, tapi meunyoe mungkin 150, hanjeuet neupeudong bak 150, harôh bak 200. Andai kata na wajéb ateueh Allah neupeugét nyang gét, bahkan nyang leubeh gét ateueh manusia, kiban alasan? Kama taquluhu, lagée paham nyang ka dipahami, lagée peundapat nyang ka dipikiri oleh Mu'tazilah, meunyoe nyan musti, bék gisa keu ureuëng laén, la hadahum, sunggoh neupeutunyok akan mereka lé Allah Subhanahu wa Taala ila sawab. Meunyoe sangkira wajéb geupeugét gét, pakon gata teuma hana gét teungku? Bak droe lah sendiri sama dengan jih tapeugah Allah wajéb neupeugét gét. Meunyoe wajéb neupeugét gét, pakon tinggai gata bak buah hana gét? Meunyoe meunan, mau tidak mau payah taakui Allah Taala hana musti neupeusama mandum gét. Pat hana neutinggai lé Allah Taala bak ureuëng nyan bak buet hana gét, pada itikeuet mereka itu, satu ilat. Dan ilat nyang keudua, hana neukeubah awaknyan dalam itikeuet nyang beutôi, tapi mantong neukeubah dalam itikeuet hana beutôi, dan bak Allah hana wajéb neupeugét mukmin ban saboh donya. Hana wajéb neupeugét taat ban saboh donya nangku. Satu ilat. Ilat nyang keudua, walama tarakahum fi amahum. Dan sungguh hana neukeubah lé Allah Taala akan mereka itu dalam bentuk kebutaan mereka itu. Meunyoe wajéb peugét gét, sidroe hana ureuëng buta. Alam ipeusulet nangku sejak ureuëng buta nangku. Meunyoe sangkira neupeugét gét, meusidroe hana tuwoe lam seumayang, meunyoe jan salah hana duduek tujoh awai, na nangku. Dan seterusnya. Meunyoe nan, ureuëng Mu'tazilah dua peue neupeugah lé Teungku peugah kitab. Nyang pertama, ureuëng nyoe hana ateueh sawab. Dan nyang keudua, ureuëng nyoe geukira ureuëng amyun. Buta. Nyoe kana meuceukeut, nyoe meuceukeut akidah, buta nyoe kon buta ulée. Ka pasti kon buta ulée. Karena buta mata adalah deuh ta-eu ngon mata. Buta até deuh eu ngon até nangku. Nan agama neupeutreun lé Tuhan ngon eu barang nyang di dalam benda. Mata neupeugét lé Allah Taala ngon eu benda. Muphom nangku? Neupeugét mata lé Tuhan ngon eu ai manok. Neupeugét ileumèe lam dada ngon eu atra laén manok nangku. Peue atra laén manok nangku? Najih. Nyan deuh nangku. Ngon mata ulée han deuh najih nangku. Man pakon keu jeuet meulabu ngon najih sép le, meunyapu ngon maksiet sép le. Karena deuh eu ngon tanyoe nangku. Nyan teukeudi sép gak até di ureuëng nyan nangku. Pajan hana neupeubuet, hana neupeubuet nangku. Man pakon hana deuh. Tabalek sigoe teuk, ubit raya tumpok, mata teublek meubloh, nyan geupeuko kheun. Ileumèe kana bak that ka deuh hana, nyan peuneuko kheun nangku. Ka hana deuh hareuem nangku. Mantong ko lé tuan nyoe, pakon keu jatuh salah nangku, hana deuh. Nyoe nan, ngon huköm mata ulée neupeudeuh alam lé Tuhan. Maka ngon mata ulée, Tuhan zat nyang hana deuh. Semata-mata ureuëng na mata sagai han jiakui na Tuhan. Kalau jiakui na Tuhan, tapi karena mata hana gét gleh, takat-takat meunoe Tuhan, padahai kon nangku. Untuk ngieng na dan kiban Allah Taala yang sebenarnya, ya ngieng nyoe nangku. Di na gleh di ta-eu benda nangku. Di na gleh. Di na gleh mata. Meunyoe mata biasa, punggong jarông guni deuh. Mata ureuëng nyang gét, punggong jarông buet deuh, nangku meunan nangku. Ha. Meunyoe droe buet pakri nangku. Di ureuëng nyang gét mata, nyang raya cit leubeh deuh, nyang ubeut pih deuh, dia jeuet bak nyoe Tuhan nangku. Hana punggong jaroe beuet kon. Nyan keuh hana punggong, na deuh Teungku. Ha. Jadi, neubuka mata até, di na gleh deuh taeu Teungku, di na deuh Teungku. Maka ureuëng nyoe memang nyoe beuna nyoe kaliber-kaliber di peugah kitab. Nyoe leubeh gleh mata ureuëng nyoe. Teuma ka na deuh geu-eu di gobnyan, teuka geutanyoe likot, hana lagée droen peugah ka hék kuseutôt, ka hana na deuh. Ha? Watée ka neupeugah lé imum-imum rayeuk, di teumpat nyoe hana deuh Teungku. Am tapeugah hana Teungku. Nyang kon ureuëng jéh hana deuh geu-eu, geutanyoe mantong hana gleh mata Teungku. Nyan beda tapeuék mata Rasulullah Teungku, jih ka laén, jih ka na sie lé Teungku. Jadi meunyoe nan adalah untuk melihat sekecil-kecil kuto. Siubeuet-ubeuet larangan adalah meunurot gleh mata. Keujeuet gleh mata geutanyoe fiqah ngon ureuëng tasawuf, hana saduek gleh Teungku. Di geutanyoe pakri na, ék sah, sah ka jeuet. Ureuëng tasawuf, ék jeuet ngui, jeuet ngui, tapi ilong hati lagée nyan. Pakon mata ureuëng jéh leubeh halôh. Mata geutanyoe leubeh kasa. Cuma karena tapegang mantong, ék dumnoe ka jeuet, nyan bak tapeugah. Tetapi enteuk troh bak droe buet pakri, barô teuingat dak meudilong beurjih lôn tem peugét, padahai keuseumpatan na, watée na, han lôn peugét, adak lôn peugét, saban ngon ureuëng nyan. Watée peugét na, keumudian teumpat peugét na, dan cara peugét hana soe tham. Enteuk dudoe barô troh kon lagée. Nyoe di antara hikmah geupeugét yaumal qiyamah, yauman nadam. Kat yaumal qiyamah na, yaumal akhirah na, yauman nadam na, istilah kan? Uroe akhirat, uroe kiamat, uroe teulah. Ha, uroe teulah nyang keuh, peue makna uroe teulah? Deuh. Karena dalam silsilah uroe teulah, dega analisa lam kitab uroe teulah, per jeuem Teungku geupeugét, per jeuem Teungku. Per jeuem geupeugét, geupeugét rumus. Peugét rumus. Artinya maséng-maséng jeuem teuisi ngon ata droe, bak jeuem A, bak jeuem 2, bak jeuem 3 teuisi Teungku. Ha, 12 jeuem, bak jeuem leubeh 12 maso, singoh peuleumah, 11.00, teulah. Jeuem uroe nyoe ngon jeuem singoh laén lom Teungku. Jeuem singoh ngon jeuem lusa laén lom Teungku. Ha, jadi sama dengan jih, enteuk geukalon, enteuk kalon lé geutanyoe uroe akhirat tu, le kosong ap nan. Tensi meunyoe bak keureuja kan. Ha, maka niet gaji Teungku. Padahai takheun dak milong watée nyan pré hana buet sapeue, dak meuku keureuja ilong-long na Teungku. Singoh. Di ureuëng tasawuf keunoe deuh Teungku. Bék na nyang kosong. Bék na nyang kosong. Asai beumasoe, ngon seumayang masoe, ngon puasa masoe, ngon zikir masoe, ngon geumita raseuki masoe Teungku. Geumita raseuki nyan ureuëng tasawuf kiban geumita nyang beujeuet keu ibadat. Masoe Teungku. Beumasoe bék teubiet-biet lam masalah. Na ureuëng Teungku sakét iék geujaweueb laén Teungku. Kiban bék duek hinan. Teuteungeut keu meuseue. Tapi sama dengan jih semua terisi dengan kebenaran. Memang nyan taneuk seutôt, dari dia ke ék Teungku. That ék Teungku. Taseumayang nyang na pahala 5 minét. Taseumayang ka na neuyue lé Tuhan bari minét. Keupeue seumayang nyang na pahala 5 minét. Keupeue seumayang neuyue lé Tuhan bari minét. Limong cit kon na leubeh. Man pakon tapakèk nyang geubi pahala, ka talih mantong keupeue seumayang ka na neuyue, pakon meunan. Keu kaén. Pakon neuseumayang, neuyue lé Allah. Pakon neupiôh, neutham lé Tuhan. Sigoe teuk pakon neupiôh, takot bèk keunong neuraka. Nyoe. Pakon neupeubuet, nyan na pahala, nyan pih nyoe. Tetapi keungka beda bacut Teungku. Sikira pakon neuseumayang, nyan neubi pahala 5 minét. Pakon neuseumayang ka na yue Tuhan 20 minét. Beutôi nanti watèe Teungku. Nyan ka mangat that keupeue jak keunan. Yue Tuhan. Ma pakon jak? Bèk na meu'oh ngon-ngon tari-tari sidroe tadi Teungku. Hana bala Teungku. Na meu'oh ngon Tastafi, na meu'oh sidroe tadi. Keupeue na meu'oh katanya Teungku. Kemudian na meu'oh tajak keunoe na cit tapeugah-peugah di lampôh mantong Teungku. Sungguh mereka itu tidak ditinggalkan dalam kebutaan mereka itu, antai ka buta pakri, yataraddaduna. Mereka itu adalah bolak-balik, sang-sang keunoe, sang-sang keudeh, sang-sang nyoe, sang-sang kon. Sehingga paham yang dipahami oleh ureuëng Mu'tazilah, mereka itu adalah memang selalu taraddud, sang-sang leumah, sang-sang kon, sang-sang beutôi. Jadi hana satu keyakinan. Wa huwa sahmun fi hadzal fasli. Wa huwa sahmun fi hadzal fasli dhahirul likulli aqilin. Nyoe barang nyang lagèe nyoe itu memang deuh taeu Teungku. Deuh taeu penjelasan kira-kira mereka itu taraddud antara tanyoe, pakon karena mereka peugah nyang bahwa wajib salah dan aslah, sedangkan kenyataan di permukaan dan ngon syarak hana deuh, maka nyoe dalam saboh penjelasan nyoe merupakan adalah satu pekerjaan, satu bahagian nyang deuh taeu, ék leumah meuri bodoh, ék leumah meuri bangai, ék leumah meuri buta, nyoe zahirul likulli aqilin. Meunyoe memang geutanyoe tapeugét analisa nyang agak beureuséh, deuh taeu bit bodoh, bit buta. Meunyoe meunan, untuk taneuk kalon pakri, meunyoe geutanyoe hana aqilun, ataupun akai na hana tapakat pakai, demikian pula akai na hana taanalisa leubeh meudetil, maka deungon seundiri jih han meuteumé. Padahai watée taanalisa bit nyoe lagée nyan. Meungingat enho mantong ka cukup, hana payah peugét panyang, fala nutilu, fala nutilu bih. Hana payah neupeugét uraian beupanyang that, toh alasan bodoh, toh alasan salah, toh alasan hana beutôi Mu'tazilah. Hana payah peugét uraian panyang, alasan lôn peugah ka cukup. Wabillahi taufiq. Kemudian, apabila penjelasan yang menyangkut dengan bukti yang wajib Allah Taala itu hana musti neupeubuet sesuatu, telah melakukan penjelasan, taneucok kesimpulan dari penjelasan pertama wajib bak Allah, penjelasan yang kedua troh nyang hana bak Allah, penjelasan yang keulhée peue atra nyang jeuet na jeuet hana bak Allah Taala, maka selesailah yang menyangkut dengan hukum wajib 20, mustahil 20, dan harus bak Allah Taala satu. Hafalan 20, 21 itu mudah, tetapi adalah terjemahkan pengertian dan pemahaman satu, dua, 20 sampai jih, inilah yang agak bacut memerlukan kepada analisa yang detail. Meunyoe meunan, aphai rukun seumayang 13 mudah jeuet. Tetapi adalah periksa dan peduli toh-toh nyak jeuet keu rukun maséng-maséng agak susah. Aphai mangat. Tetapi peue atra nyang terikat dengan jih, itulah nyang agak susah. Pakon keujak agak susah? Karena yang biasa di geutanyoe adalah pokok taphai. Niet, berdiri, takbir, rukuk, saleuem. Tetapi jareueng keupedulian jih kiban nyak jeuet keu niet, nyoe jareueng. Kiban nyak jeuet keu takbir, jareueng. Bahkan kiban nyak jeuet sampai itu jareueng. Mengingat nyoe adalah jareueng dalam keupedulian, karena jareueng di dalam tapelajari, maka sama dengan taanggap lé tanyoe ka selesai lengkap rukun 13 kana, padahai bék lé rukun 13, na saboh nyang hanseb. Pakon keu nyang hanseb? Karena hina, nyang buet tabunoe nangku. Hina karena deuh taeu ngon hafalan, tetapi makna jih hana, karena hana deuh taeu dengan pemahaman nangku. Sujud na. Kemudian gaki hana teudong watée sujud. Maka hana nangku. Sujud na, tetapi kadang-kadang cadar troh keunoe seumayang, karena leupah saleh nangku. Kan, kan peue-peue nangku. Tuan dan tuan kalau ureuëng seumayang meucadar, keluarga lôn. Jak leuhu teuka seumayang. Ka lheueh taseumayang, ka lheueh. Meunyoe cadar hana teubuka-buka lagée nangku. Hana teupeuyok lé nangku. Han sah sujud meulapék dawa nangku. Jadi meujanjan meudeh saleh, teutajak luwa pakai cadar, teutaseumayang pih na. Kan meukleh saleh nangku. Ha. Kan? Ureuëng nyoe i rumoh, teuh geujak u luwa, ureuëng inong, kan geuyue tôb. Man sampai teuh geuéh malam geutôb, beutôi nangku. Pane beutôi nangku, ya, geubet, aneuk, tatah beutôi nangku. Harôh meunan kan? Jadi saleh meunurot bak droe nangku nyan. Nyoe meunan jih nyan nangku. Man kiban jih, bék ka pakai deh cada singoh. Di samping lagée nyan seumayang, hafé jih sigoe teuk nangku. Alhamdulillah, memang keuluwarga na sidroe hafé nangku. Hafé lam nangku. Meubangga deungon nyoe jih jihafai Quran. Keupeue jihafai Quran seumayang ni doa. Maka kana istilah nangku deungoe mungkin ngon ahli abu sabe nangku. Hafai Quran, neupeugah lé abu, hai keumanan, hafai Quran itu adalah ibadat. Tapi beuneuteupeu hafai Quran kon syariat peugah itu. Hafai Quran ibadat, tapi jih kon syariat. Ngon hafai Quran itu, oh, peulara agama, han. Ya hafai Quran, na pahala, seb jai peugah. Ha? Maka di Aceh kan teukeujot tu, ulama Aceh meusidroe han jihafai Quran. Pat laén BBO jihafai Quran tu. Meunan ngon nyan dikeupak-keupak keunoe nangku. Pane nyoe meunan tu. Pane jeuet meunan tu, han jeuet meunan tu. Nyang ata nyan nyoe, nyoe tapatéh iduek. Deh lap kon, kon tapatéh iduek nangko. Tinggai teusiek awai sidroe haféz nangko. Geubeudôh rakaat keudua, rakaat keulhèe. Dikheun lé likot, subhanallah, kacék geudang geugisa. Jeuet kafé nangko. Ban ka gisa ka bateue nangko. Tapi geugisa nangko. Nyoe kon tapeukhèk haféz nangko, bèk salah nangko. Hana peukhèk haféz. Nyan poin ka abéh pakri nangko. Nyoe ka tamong laén amal rasul pakri. Hai, baik. Tatamong lam laén meunyoe na nangko suka. Ha, meunyoe na lam laén, tatamong lam laén. Jadi, tapiôh, insya Allah, jeuet teupeu nyoe, karena nyoe ka tamong dalam poin wa amar rusulu. Jadi, yang menyangkut dengan Khalik, ka selesai, tentang yang menyangkut dengan Rasul, teman.